Bonjour, bonjour. Je suis Liese Ebengo. Soyez la bienvenue dans la magie des psaumes. J'aimerais que vous preniez la position qui vous convienne, afin que vous puissiez suivre la lecture des psaumes attentivement. Et faites de cette lecture votre prière. Garde-moi, ô Dieu, car je cherche en toi mon refuge. Je dis à l'Éternel, tu es mon Seigneur. Tu es mon souverain bien. Les saints qui sont dans les pays, les hommes pieux sont l'objet de toute mon affection. On multiplie les idoles, on court après les dieux étrangers, je ne répands pas leur libation de sang. Je ne mets pas leur nom sur mes lèvres. L'Éternel est mon partage et mon calice. C'est toi qui m'assures mon lot. Un héritage délicieux m'est échu, une belle possession m'est accordée. Je bénis l'Éternel, mon conseiller. La nuit même mon cœur m'exhorte. J'ai constamment l'Éternel sous mes yeux. Quand il est à ma droite, je ne chancelle pas. Aussi mon cœur est dans la joie, mon esprit dans l'allégresse. Et mon corps repose en sécurité. Car tu n'abandonneras point mon âme dans les sépulcres, et tu ne permettras point que ton bien-aimé voie la corruption. Tu me feras connaître les sentiers de la vie. Il y a d'abondantes joies devant ta face, tes délices éternelles à ta droite. Éternel, écoute la droiture, sois attentif. Éternel, écoute la droiture, sois attentif à mes cris. Prête l'oreille à ma prière faite avec des lèvres sans tromperie. Que ma justice paraisse devant ta face, que tes yeux contemplent mon intégrité. Tu sondes mon cœur si tu le visites la nuit. Si tu m'éprouves, tu ne trouveras rien. Ma pensée n'est pas autre que ce qui sort de ma bouche. À la vie des actions des hommes fidèles, à la parole de tes lèvres, je me tiens en garde contre la voix des violents. Mes pas sont fermes dans tes sentiers, mes pieds ne chancellent point. Je t'invoque quand tu m'exauces, ô Dieu. Incline vers moi ton oreille, écoute ma parole. Signale ta bonté, toi qui sauves ceux qui cherchent un refuge. Et qui par ta droite les délivre de leurs adversaires. Garde-moi comme la bruneur de l'œil, protège-moi à l'ombre de tes ailes, contre les méchants qui me persécutent, contre mes ennemis accarnés qui m'enveloppent. Ils ferment leurs entrailles, ils ont à la bouche des paroles hautaines,
Ils sont sur nos pas déjà, ils nous entourent, ils nous épient pour nous terrasser. On dirait un lion avide de déchirer, un lionceau aux aguets dans son repère. Lève-toi, Éternel, marche à sa rencontre, renverse-les. Délivre-moi du méchant par ton glaive, délivre-moi des hommes par ta main, Éternel, des hommes de ce monde. Leur part est dans la vie, et tu remplis leur ventre de tes biens. Leurs enfants sont rassasiés, et ils laissent leur superflu à leurs petits-enfants. Pour moi, dans mon innocence, je verrai ta face. Dès le réveil, je me rassasierai de ton image. Je t'aime, ô Éternel, ma force. Éternel, mon rocher, ma forteresse, mon libérateur. Mon Dieu, mon rocher où je trouve un abri. Mon bouclier, la force qui me sauve, ma haute retraite. Je m'écris, loué soit l'Éternel, et je suis délivré de mes ennemis. Les liens de la mort m'avaient environné, et les torrents de la destruction m'avaient épouvanté. Les liens du sépulcre m'avaient entouré. Les filets de la mort m'avaient surpris. Dans ma détresse, j'ai invoqué l'Éternel, j'ai crié à mon Dieu. De son palais, il a attendu ma voix, et mon cri est parvenu devant lui à ses oreilles. La terre fit ébranler et trembla. Le fondement de montagne frémirent et fit ébranler parce qu'il était irrité. Il s'élevait de la fumée dans ses narines. Un feu dévorant sortait de sa bouche. Il en jaillissait des charbons embrassés. Il a baissé les cieux et il descendit. Il y avait une épaisse nuée sur ses pieds. Il était monté sur un chérubin et il volait. Il planait sur les ailes du vent. Il faisait des ténèbres sa retraite, sa tente autour de lui. Il était enveloppé des eaux obscures et de sombres nuages. Dès la splendeur qui le précédait, l'échappée, le nuée, l'encens de la grêle et des charbons de feu. L'Éternel tonna dans les cieux. Le Très-Haut fit retentir sa voix avec la grêle et les charbons de feu. Il lança ses flèches et dispersa mes ennemis. Il multiplia le coup de la foudre et les mit en déroute. Le lit des eaux apparut, le fondement du monde fut découvert par ta menace, ô Éternel, par le bruit du soufre de tes narines. Il étendit sa main d'en haut, il me saisit, il me retirant de grands eaux. Il me délivra de mon adversaire puissant, de mes ennemis qui étaient plus forts que moi. Il m'avait surpris au jour de ma détresse, mais l'Éternel fit mon appui. Il m'a mis au large. Il m'a sauvé parce qu'il m'aime. L'Éternel m'a traité selon ma droiture.
Il m'a rendu selon la pureté de mes mains. Car j'ai observé les voies de l'Éternel, et je n'ai point été coupable envers mon Dieu. Toutes ces ordonnances ont été devant moi, et je ne me suis point écarté de ses lois. J'ai été sans reproche envers lui. Et je me suis tenu en garde contre mon iniquité. Aussi l'Éternel m'a rendu selon ma droiture, selon la pureté de mes mains devant ses yeux. Avec celui qui est bon, tu te montres bon. Avec l'homme droit, tu agis selon la droiture. Avec celui qui est pur, tu te montres pur. Et avec le pervers, tu agis selon sa perversité. Tu sauves le peuple qui s'humilie et tu abaisses les regards hautains. Oui, tu fais brûler ma lumière. L'Éternel, mon Dieu, éclaire mes ténèbres. Avec toi, je me précipite sur une troupe en armée. Avec mon Dieu, je franchis une muraille. Les voies de Dieu sont parfaites. La parole de l'Éternel est éprouvée. Il est un bouclier pour tous ceux qui se confient en lui. Car qui est Dieu si ce n'est l'Éternel? Qui est un rocher si ce n'est notre Dieu? C'est Dieu qui me ceint de force et qui me conduit dans la voie droite. Il rend mes pieds semblables à ceux de biches et il me place sur mes lieux élevés. Il exerce mes mains au combat et mes bras tendent l'arc des reins. Tu me donnes le bouclier de ton salut, ta droite me soutient et je deviens grand par ta bonté. Tu élargis les chemins sous mes pas et mes pieds ne chancellent point. Je poursuis mes ennemis, je les atteins. Et je ne rêvais pas avant de les avoir anéantis. Je les brise et ils ne peuvent se relever, ils tombent sous mes pieds. Tu me ceins de force pour le combat. Tu fais plier sous moi mes adversaires. Tu fais tourner le dos à mes ennemis devant moi. Et j'extermine ceux qui me haïssent. Il crie et personne pour le sauver. Il crie à l'Éternel et il ne répond pas. Je le broie comme la poussière qu'emporte le vent. Je le foule comme la boue de rue. Je me délivre des dissensions du peuple. Tu me mets à la tête des nations. Un peuple que je ne connaissais pas m'est asservi. Ils m'obéissent au premier ordre. Le fils de l'étranger me flatte. Les fils de l'étranger sont en défaillance. Ils tremblent hors de leur forteresse. Vive l'Éternel et béni soit mon rocher. Que le Dieu de mon salut soit exalté. Le Dieu qui est mon vengeur, qui m'assiégetit le peuple, qui me délivre de mes ennemis. Tu m'élèves au-dessus de mes adversaires, tu me sauves de l'homme violent. C'est pourquoi je te louerai parmi les nations, ô Éternel, et je chanterai à la gloire de ton nom. Il accorde grande délivrance à son roi. Il fait miséricorde à son roi, à David et à sa prospérité pour toujours. Ici, je mets mon nom à l'ISC et à sa prospérité pour toujours.
Les cieux racontent la gloire de Dieu. Et l'Étendue manifeste l'œuvre de ses mains. Le jour en instruit un autre jour. La nuit en donne connaissance à une autre nuit. Ce n'est pas un langage, ce ne sont pas des paroles, dont les sons ne sont point attendus. Leur retentissement parcourt toute la terre. Leurs accents vont aux extrémités du monde. Où il a dressé une tente pour le soleil. Et le soleil semblable à un époux qui sort de sa chambre se lance dans la carrière avec la joie d'un héros. Il s'élève à une extrémité de cieux et achève sa course à l'autre extrémité. Rien ne se dérobe à sa chaleur. La loi de l'Éternel est parfaite, elle restaure l'âme. Le témoignage de l'Éternel est véritable, il rend sage l'ignorant. Les ordonnances de l'Éternel sont droites et réjouissent le cœur. Les commandements de l'Éternel sont purs, il éclaire les yeux. La crainte de l'Éternel est pure et subsiste à toujours. Les jugements de l'Éternel sont vrais, ils sont tous justes. Ils sont plus précieux que l'or, que beaucoup d'or fin. Ils sont plus doux que le miel, que celui qui coule des rayons. Ton serviteur aussi reçoit instruction. Pour qui les observe, la récompense est grande. Qui connaît ses égarements? Pardonne-moi ce que j'ignore. Préserve aussi ton serviteur désorgueillé, qui ne domine point sur moi. Ah, je suis servant. Alors je serai intègre, innocent du grand péché. Reçois favorablement les paroles de ma bouche et les sentiments de mon cœur. Ô Éternel, mon rocher et mon libérateur. Que l'Éternel t'exauce au jour de la détresse. Que le nom du Dieu de Jacob te protège. Que du sanctuaire, il t'envoie du secours. Que des Sion, il te soutienne. Qu'il se souvienne de toutes tes offrandes et qu'il agrée tes holocaustes. Qu'il te donne ce que ton cœur désire et qu'il accomplisse tous tes desseins. Nous nous réjouirons dans ton salut. Nous lèverons l'étendard au nom de notre Dieu. L'Éternel exaucera tous tes vœux. Je sais déjà que l'Éternel sauve son oint. Il exaucera des cieux de sa sainte demeure. Par le secours puissant de sa droite, ceux-ci s'appuient sur leurs chars, ceux-là sur leurs chevaux. Nous invoquons le nom de l'Éternel notre Dieu, et il plie
et y tombe. Nous nous tenons fermes et restons debout. Éternel, sauve le roi. Éternel, sauve-moi. Qui nous exorce quand nous les vainquons. Merci Seigneur pour cette belle lecture. Merci Seigneur, cette lecture nous a édifiés. Cette lecture nous pousse davantage de t'aimer, de te louer, de s'approcher de toi. Toi qui nous sauves, toi qui nous gardes, toi qui nous délivres, toi qui nous guéris. Tu es digne. Merci Seigneur. J'aimerais ajouter quelque chose, ou bien j'aimerais ajouter quelques mots sur le psaume que je viens de lire. Une pensée positive. Une pensée positive est un outil très important qui permet aux merveilles des psaumes de se manifester puissamment dans nos vies. Une pensée positive est très importante. Cela nous permet la réalisation de nos prières. Cela permet que nos prières puissent se réaliser. Une pensée positive peut changer notre vie. Il est très important de vivre de manière positive. Soyons tout à fait optimistes. La source même de notre force physique est nos attitudes positives. Nous pouvons tous évoluer positivement, quels que soient nos antécédents ou les malheurs que nous avons vécus. Rien dans la vie n'est statique, car chaque instant se manifeste par sa nouveauté et sa fraîcheur. Ce que nous pensons de nous-mêmes et de notre vie deviendra notre vérité. Par contre, ceux qui pensent de façon négative ont tendance à devenir facilement malades. Les incrédules. La raison en est que leurs pensées négatives entrent en résonance avec des facteurs aussi négatifs. Ils racontent aussi ceux qui pensent négatif, ils racontent aussi, ils racontent aussi dans leur vie les choses négatives. Pour avoir une vie saine, faites en sorte que vos pensées soient positives. Chacune de nos pensées pose les jalons de notre avenir. Et toutes nos expériences sont le fruit de nos pensées et sentiments. Nos pensées et nos paroles créent nos expériences. Quand les malades peuvent écarter leurs émotions négatives, ils sont en mesure de faire appel à leurs possibilités d'auto-guérison. Si autour de nous, les gens sont malades, encourageons-les de tout cœur avec des mots positifs. En faisant cela, nous pouvons nous attendre à ce qu'ils retrouvent rapidement la bonne santé. Je pense que si nous croyons fermement et que nous prions sans doute, nous serons investis d'une grande force. Si nous parvenons à rendre notre pensée harmonieuse
et équilibré. Il en ira de même pour notre vie. Changeons nos pensées. Ayons des pensées positives. Ça ne sert à rien d'aller à l'église, prier, faire des jeûnes et prières, des retraites, tout en restant négatif. Mais c'est bénéfique de prier, jeûner, aller à l'église, lire la parole de Dieu et ajouter encore le passé positif. C'est très, très bénéfique. Et vous allez voir les merveilles. Et vous allez voir votre prière exaucée. C'est de la magie. Merci beaucoup pour votre attention. Ne soyez pas égoïste. Abonnez-vous, aimez et partagez la vidéo. À la prochaine. Je vous dis au revoir.